Kah peugah kalau kamoe kawin ureueng beda blah. Pajan lôn bukan bele-bele, kong kuiloh nang kuiloh. Berarti lôn droe, dan kutanyong pakon han jaweueb lôn, pak dua dua ni. Oh, pak lé ureueng nyan. Hai, bak tajak-jak kadang, kamoe duri. Kon, mana ni jaweueb lôn beutôi nang kak, beutôi bah, kon, kon. Abang, oh hai, oh hai, oh hai, oh hai. Bak kumeukat. Kumeukat tempe. Bak tempe? Di pasai lah, pasar Igli. Alian bloe-bloe mamak tempe, bloe-bloe tempe bagi bang. Oh tidak sayang, bukan begitu. Jik, kan enggak. Bangan bek lé. Dan pasti suami droe nyan tiep-tiep uroe kadang bloe tempe. Bek keumeukat warung kadang peulai kadang tiep-tiep uroe bloe tempe ya. Untuk galak kan ya. Ya, nyoe ho ko. Tapi suami droeneuh nyan, ya, ya, peugah prank dua tu. Tapi na pernah mak-mak tempe, geugeu tempe, puliek-puliek tempe, dan juga pura-pura bloe tempe. Ya kan? Ya kan? Bak jak keunan lagèe nyoe lah, bak pih rukok. Rukok ka bungkôh nanti lagèe habéh untuk meugaya nyoe. Beugak sapai tempe meunoe pakai minyeuk prek meudeh, segala macam. Untuk apa? Untuk droeneuh sebagian jak galak, galak. Nyan dia nyan dah keu lumboi, dia kan lumboi masa nyan. Anak-anak dia nyan HP dia Mito. Mito, Nokia, Samsung maju dak watèe ureueng beda. BBM masa nyan, masa nyan BBM. Ya, alèh nyan pergi tu ketemuan ya. Jujur aja. Ya. Ketemuan tu pasti uroe minggu, pasti tu ngopi telepon. Ka beutôi nyan. Ah, ngopi di tempat. Lheueh nyan pergi yang main ya. Ya. Pergi ya main. Ho na pernah yang main ni? Ngon cowok. Memang ngon suami jameun. Dum ho lôn leupah ujak. Ya, nyan masa-masa lajang, ya. Meuti rumoh kan, meunyoe rumoh kan han geubi-teubiet, nyang lé ureueng chik memang puih geubi-teubiet, ya. Ha. Tapi cara jih jak bak si Haidun dak mak beuh, ayah bak si Limah dak beuh, kujak bak Andia dak beuh, atau kujak bak Ika Oi umpama lagèe nyan. Bèk ilèe, kah carông dak, haba lagèe nyan kiban maksud jih. Ya, lagèe nyan. Pasti kah na kapeubuet, han. Memang deungoe, deungoe, deungoe lé. Nyoe keu jujur mantong untuk prank-prank nyoe. Untuk ya prank, ada contoh ya na hiburan na kak, kon ya peugah-peugah benci. Kon na agama dia, na doa bèk na peugah haba untuk murtad, kon na tadi. Ya, betul ya. Bagi yang berhenti, masih dah peugah, bèk dah peugah, hikrop, kon na. Ya, betul. Ha, oke. Watèe droeneuh masa-masa teubiet atau teubiet nyoe na keubi idin, na jeuet keubi idin, susah keubi idin kan? Ha, na geubi lah. Ah, tapi enteuk alasan jih lagèe nyoe. Mak, lôn kujak bak si Andia tak beuh. Mak, lôn kujak duek bak rumoh Bang Gaoi tak beuh. Mak, lôn kuduek bak rumoh Ibrahim tak beuh. Mak, lôn kuduek bak rumoh Kak Ni tak beuh. Na lagèe nyan? Ya, na. Tapi, droeneuh nyan, neujak ngon agam. Ya, betul. Watèe neujak ngon agam, memang tengok saat nyan darah panas, su'uh. Ya, ya, ya. Ha. Ho neujak, droeneuh jak, mesti jak paling jiôh ngon jauh ho. Oh, Sabang jak jameun. Oh, Sabang. Nah, Sabang, Banda, lagèe-lagèe nyan, ya. Ha. Nyan ka neuteupeue droeneuh bang nyan beutôi-beutôi galak agam keu droeneuh, ya. Teupeue lah. Droeneuh galak keu bang nyan, ya. Ya. Nyan na galak keu peue tu. Ya, oke. Suami droeneuh pat, bèk hang keu suami, na suami na. Han hai, hana. Nyoe lôn tanyong trok bak akrab, jujur beuh. Tanyong trok bak akrab, jujur beuh. Dalam hubungan dalam pacar nyan, neuwoe ka pasti malam. Hana uroe. Ya. Peue na droeneuh dalam hubungan cinta nyan, peue na nan rasakan, atau rasakan phet, atau rasakan mangat, atau rasakan susah? Peue nyang neurasakan? Mangat lah, mamèh. Ha? Mamèh. Mamèh na, phet na, masé na, dumpeue na. Ya, ya. Tapi le mamèh. Le mamèh, le mangat, ya, le mangat, le mamèh. Le mangat jih. Karena watèe saat ijak meunyoe ngon dikoi, sikai meukeueng, keu nan cerita jih. Ya. Ha, pati droeneuh ka gadeh, pati lôn ngaluteng droeneuh, ngaluteng di trubak akrak, ada pemandangan, keu nan. Hana masalah, jipeugah dulu. Betul, betul lagi akan. Ayang sayang macam model ureueng agam terok deh, ya kan? Nyang keu, dumpeue teubiet. Tapi lagèe nyoe, kayang galak kan, tapi kan na perasaan galak kan, maka jih teubiet malam lah, kan jak-jak keunoe jak keudeh. Cik. Ya. Ah, dan nyoe peue deh, na suami atau kiban? Peue na suami atau janda? Jujur. Untuk peugah likot tu. Lagèe nyoe kau. Yang tu jam berapa dengar? Ini pandai dengar. Pandai dengar, mesti lôn bakat calling kak. Ilôn mesti lagèe nyoe kak. Ilôn mesti meucakap lôn kak. Ilôn mau duduk mengau lôn. Tapi yang bagi-bagi. Ya, betul ya. Karena lôn ureueng tiep-tiep mesti lôn, memang kan ilôn hana doa dan juga lôn kon ureueng kaya, kan hana doa untuk pelagak akad. Ilôn hana. Berarti lôn ramah ulakèe nomor yang kutak bakat ngopi ureueng, apalagi droeneuh. Ka beres ya. Menarik bak mata. Tem dak teubiet ngon lôn. Tem. Tem lah. Ka beres ya. Ha. Surah gam bèk lé. Gak. Surah. Ah, apa? Ureueng agam, bèk deh, na rukèe. Adik. Hah? Adik tu. Kau peugah-peugah ayong. Na lakoe. Ana. Janda. Padum boh na? Oke. Alah, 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 alah. Genit that kah memang. Hai, lôn follow droeneuh, lôn lakèe WA noh. Ka beureh ya. Ya. Lakèe WA, lôn kirim. Follow back. Ngopi aju, oke. Follow back, back tu. Ilôn meutu'oh seleb bèk, Ri, meutu'oh seleb bèk. Mana kutu'oh seleb, ilôn 2000 droe gai ngon ku, mana meuleuh. Kalau nak follow lôn nah. Gèt, lôn ka lheueh. Kah ka kalon lé. Ya, ilôn ka lheueh lôn ka berarti lôn lakèe WA nyan tu, lheueh nyan peugah haba siat. Droeneuh memang hana lé, hana lé meunoe kan? Keu mabèk lôn, lôn bolong ya. Ai, ka deungoe deh. Itu pun tak lego. Dia tak lagi nomor tu. Hana tuah haji model-model lagèe nyan peugah-peugah jih. Neudeungoe lé penonton tiep-tiep ka di, ureueng di tiep TikTok peungalak di ping lam rumoh, ya tham. Ya, karena pribadi gob mah, kecuali peue ya, kecuali yak lheueh, yak lheueh Aceh, contoh yak peubloe Aceh, nyan beda beudôh dengan dua tu. Gob-gob beda. Kan buet pura-pura, sama aja bak TikTok model. Kan buet pura-pura, ureueng peudeh hiburan. Hiburan tu berbeda-beda. Ladôm na model tapping tu meunan, na tapping ceuek gob segala macam lah. Kan pribadi gob bagi lôn. Ilôn no spy pribadi lôn. Hai peureumeugob. Ya. Lôn buka hiburan, oke. Berarti WA neukirém not tu, berarti droeneuh na mantong na meunoe. Meunyoe na bèk ri, mantong na hubungan-hubungan meulengkek wa bèk. Tapi hana lé kan? Pokoknya bèk teupeue gob. Hanya kita yang tahu. Oke, assalamualaikum tak lôn. Waalaikumsalam. Beres kena WA droeneuh janda, janda.